Obrigadu, líder tanba kolega sira. Em princípio, ita-nia preparasaun 100% hodi partisipa iha atividade ida. Iha buat balu mak ohin prezidente husu, i ami sei koordena mós ho parte komisaun organizadora i ami rasik, susun hela. Mas atu dehan preparasaun ita-nian rasik. Mas ita-boot sira hatene, akompaña hela média dia 5 ou 6. Depois mak halo mós lansamentu ita-nia obra ne'ebé atu aprezenta iha Tailándia. Ita-nia embaixadór Timor-Leste iha Tailándia, hamutuk ho ita-nia kuradora sira, aprezenta ba país sira iha kontinente ASEAN. Ita publika mós ba média sira ne'ebé maka iha kontinente ida-ne'ebá. Tanba ne'e maka atu hatete katak ita preparadu i dia 7 de maio, ita-nia pavillaun ne'e sei abertura i sei abertura diretu husi Exelénsia Prezidente da Repúblika. Ita-nia artista sira-nia preparasaun hotu, di'ak hotu ona, i tempu badak, artista sira sei arranka ba Veneza, Itália. Delegasaun. Ha'u hanoin, ida-ne'e ita-boot sira hatene, ha'u ko'alia tuir ho média ona, ida-ne'e la'ós espozisaun ida ita atu aprezenta produtu sira seluk, ka espozisaun sira seluk ne'ebé maka iha. Espozisaun ida-ne'e vale arte kontemporánea. Tanba ida-ne'e maka iha ita-nia aprezentasaun agora ne'e, ita artista tolu. Artista ida ne'ebé maka mai husi ita-nia señora Verónica, mai ho nia obra ida Tais Dong. Tais Dong ne'ebé maka iha istória boot ida ho ita-nia luta libertasaun Timor nian ne'e. Tais ida ne'ebé maka eskreve vítima sira iha 12 de novembro, akontesimentu tinan hirak liubá. Tais ne'e rasik simbolikamente entrega husi Na'i, husi obra Na'i, Exelénsia Primeiru-Ministru iha fulan hirak hotu ba, ohin ita-boot sira akompaña hela. Iha ita-nia artista ida Edson Caminha, ne'ebé maka sei aprezenta kombinasaun. Artista tolu ne'e kombinasaun ba aprezentasaun. Hananu dadolin tradisionais sira, ne'ebé mak foti husi munisípiu Lautém no munisípiu Ainaro nian, sei aprezenta ne'ebá no Edson, no Juventino. Juventino sei aprezenta ita-nia poténsia kulturál, ambiente Timor nian ne'ebé mak iha, iha aprezentasaun ida-ne'ebá. Prontu, ida-ne'e ita akompaña. Ita la'o tuir kalendáriu ka ajenda komisaun organizadora. Em prinsípiu, ami seidauk simu informasaun ruma atu adianta ou mudansa ruma. Tanba ne'e mak ita prepara. Se la iha mudansa, ita nafatin kontinua la'o tuir ajenda ida-ne'ebé mak iha. Husi Timor-Leste, karik prezidente de'it mak partisipa ka? Delegasaun. Em prinsípiu, ita prezidente maka sei loke ka sei abertura ba ita-nia espozisaun. Hanesan komisáriu, i ha'u sei akompaña prezidente, iha mós ita-nia señór Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, maibé iha data ne'ebé hanesan, iha mós Conferência dos Ministros da Cultura CPLP nian, tanba ida-ne'e mak ami sei haree, sei koordena fali para posibilidade partisipasaun sira. Obrigadu. Obrigadu. Agradese.